di hari nauli di hari renggan di bulan atakason. Di hamua manami hari tonang dohot inang boru opusunggu. Naksoni di hasuhuton parboru hala amang situasi alora do tala inang. Mau lihat tempat apa satu tuat tadi nomor lasiroha mu di bahasa tikion. Hami pesa tonga-tongani estem bersih do nomor lasiroha. Na parjolo terlebih tu hala inang boru hari tonang nunga tabbe inang mulai sadarion bilang-bilang ni pinoparmu marhite haroro ni parmemmu. Alai si sosonon nami tu inang. Molo halak batak madua kada julu di hitaan nunga tabbarongan nomor badainna. Alanggo hai madokon raju mainang nunga tabba mulai sadarion dongammu marsi tukaran pikiran. Ino pangiduan nami terlebih tu homo kahorong ina. Jadi pasu-pasu tuhat tadi parbisuki mahamuna. Lau mengajar-ajari. Iana komunon dohot parang main monon. Asang giat gabe jolma si ulo yazar na tua-tuana. Marhiti poda siak kamu akan na tua-tuana. Pos loroh nami dia mau manami silaban dot la inang. Walodung di jakoko parang main mon. Di bagasan las niroha. Di jakokoi mana di tongo-tongo di bagasmu. Donganmu marsi tukara pikiran. Saya di pasu-pasu tuhat tama. Tudenggan na parsauran di tongo-tongo di keluargamu. Alani saya gajang mau muruminang. Toto amang tujuan nyario di tabai tuhata. Di lehon nang kagogo. Di lehon nang akatiuri pacarian. Asa boi-boi parmudu-mudommu nang akabino parmon. Sauti cedo hono nami son na tua-tua tuhamuna. Ado halu pamen na togu-togu ni lobu. Ado hati ti matogu-togu ni horobo. Nang mamusar matua tujuan nyarion. Pairing paupu. Satu namar nini. Satu namar nono. Tuhamuna dua. Na baru marno astaripe. Si sonon nami tuhamuna na parjolo ingot tamung siat dasar nahamu perbedaan dona terjadi. Siapa nopan di jolma pe perbedaan dona terjadi. Totunang di tengah-tengah di keluarga godang do perbedaan. Perbedaan pendapat, perbedaan cara berpikir, perbedaan cara menyambut na tua-tua. Alani si sonon nami tuhamuna dua bohama hamu menyikapi perbedaan non. Asaga besada alanunga di pasada di batahamuna marhite pasu-pasu pardonga saripeon. Totu sahali seleng kau pada udau. Marhite sadarion nunga di padomu pihamu. Alani ko sisada pikira dohamuna, sisada tujuan, sisada urdot di tengah-tengah keluarga. Asa marhite jol masih tiruok kamu tu akan oposo. Jala jol mana olo pasangapon na tutuana. Halak na seolo pasangapon na tutuana tang dapotan pasu-pasu. Ala ingot ma, halak na pasangapon na tutuana ilo na dapotan pasu-pasu. Jala pangiduan nami tuan batan nomor tu di bata tu akatikin na negro ari nang binuhul ni tuhata saya tibu mahamu diliti adormuna berpangidua kami tuan batan di bata bawa mana yang gabe pangguaran muna alaino sauti doron nami idokana tu ataki mahualang galinggang majara garege saya tibu marihamu anak si partai jala ulu balang dohot boru parmasu pareme saat main nasolu saat tu batean nunga saulah muna sadarion saat mahamu na tu parahorasan jala tu gabean apa dia nami gabe ison naik pasato tu pak nami mahan tua manami hasuhuton di bahasa tikion jala roh nami dosini rohata doa mangonate